Bei denge mächtegen Zeechen a bei der Offenbarung vun denger Gnod ënner de Mënschen bieden ech dech, Weis mech net of vun der Paart anstatt vun denger Präsenz an enttäusch meng Hoffnungen net, déi ech an d'Manifestatioune vun denger Gnod ënner denge Kreatur gesat hunn. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem hellegsten, dem stralendsten, dem mächtegsten, dem gréissten, dem héchsten, dem herrlechsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, bei denger séisster Stëmm an dengem héchste Wuert, zéi mech ëmmer méi no zur Schwell vun denger Dier an hal mech net wäit ewech vum Schiet vun dengem Erbarmen a vum Baldachin vun denger Generositéit. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem hellegsten, dem stralendsten, dem mächtegsten, dem gréissten, dem héchsten, dem herrlechsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, beim Glanz vun denger heller Stier an dem stralende Liicht vun dengem Ubléck, dat vum héchsten Horizont schéngt, zéi mech un duerch den Doft vun dengen Kleeder, looss mech drénke vum auserliesene Wäi vun denger Ried. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem hellegsten, dem stralendsten, dem mächtegsten, dem gréissten, dem héchsten, dem herrlechsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält.